Shalom dan selamat pagi anak-anak. Hari ini kita akan mendengarkan kembali cerita tentang Petrus melayani di Lida dan Yope. Minggu lalu kita telah mendengar cerita yaitu Petrus diubah oleh Roh Kudus. Melalui cerita minggu lalu, kita dapat mengetahui bagaimana Tuhan telah menepati janji kepada murid-muridnya. Dan hari ini kita akan mendengar kembali cerita baru tentang Petrus melayani di Lida dan Yope. Pada suatu hari, Petrus meninggalkan Yerusalem untuk melawat sebuah kota di wilayah Samaria. Itu adalah wilayah di mana orang Samaria yang baik hati berasal. Ramai orang di sana sedang menunggu berita baik tentang Yesus. Sewaktu dalam perjalanan, Petrus dapat merasakan berkat Allah menyertainya. Dia sangat gembira untuk melakukan pekerjaan yang telah diperintahkan oleh Yesus. Sambil berjalan, dia berdoa di dalam hatinya. Dia mengucap syukur kepada Allah bagi setiap orang yang telah percaya kepada Yesus dan bagi setiap orang yang telah disembuhkan dengan kuasa Allah. Akhirnya, Petrus sampai di kota Lida, tempat di mana beberapa orang yang percaya kepada Yesus tinggal. Petrus terus pergi ke rumah mereka. Mereka berasa sangat gembira karena Petrus datang melawat mereka. Mereka membawa air dan membasuh kaki Petrus karena kakinya berdebu setelah jauh berjalan. Selepas itu, Petrus makan bersama mereka. Dia memberitahu mereka apa yang Allah telah lakukan di Yerusalem. Dia juga memberitahu mereka bahwa ramai orang di sana yang telah disembuhkan dengan kuasa Allah. Salah seorang saudara seiman kami juga sedang sakit dan tidak boleh berjalan, kata orang percaya di Lida. Aku akan pergi melawatnya, jawab Petrus. Keesokan paginya, Petrus dibawa ke rumah Eneas yang sudah tidak boleh berjalan. Sudah berapa lama engkau lumpuh dan tidak boleh bangun dari tempat tidur? Petrus bertanya kepada orang itu. Sudah 8 tahun, jawab Eneas. Petrus berdoa dalam hati kepada Allah. Dia merasakan bahwa Yesus mahu menyembuhkan Eneas. Kemudian Petrus memandang Eneas dan berkata, Eneas, Yesus Kristus menyembuhkanmu. Bangunlah, kemaskanlah tempat tidurmu. Eneas merasakan kekuatan baru di kakinya. Dia duduk di tempat tidurnya, lalu berdiri dan berjalan. Dia mengemaskan tempat tidurnya seperti yang disuruh oleh Petrus. Sebelum ini, orang lain yang mengemaskan tempat tidurnya, tetapi sekarang dia boleh melakukannya sendiri. Semua orang berada di dalam bilik itu berasa takjub dan memuji Tuhan. Jiran tetangga mendengar puji-pujian itu lalu datang untuk melihat apa yang telah berlaku. Tempat itu dipenuhi dengan sukacita. Petrus memberitahu semua orang tentang Tuhan Yesus dan bahwa dia telah menyembuhkan Eneas. Semua penduduk Lida yang melihat Eneas dapat berjalan semula, percaya kepada Yesus. Mereka memberitahu hal itu kepada sahabat-sahabat mereka di kota Saron dan penduduk di sana juga percaya kepada Yesus. Petrus berasa senang karena dapat berada di antara orang percaya di Lida. Tetapi Allah masih mempunyai sebuah rancangan lain baginya. Pada suatu petang, ada ketukan di pintu. Beberapa orang lelaki sedang mencari Petrus. Kami datang dari Yope, kata mereka. Ada seorang perempuan murid Yesus di kota kami yang bernama Tabita. Dia selalu menolong balu-balu miskin, tetapi dia jatuh sakit lalu meninggal dunia. Ikutlah kami ke Yope dan bantulah kami. Apakah yang Petrus boleh lakukan sedangkan Tabita sudah meninggal dunia? Sekali lagi Petrus berdoa dalam hati. Kemudian Yesus mengingatkannya akan hari di mana Yesus telah membangkitkan anak perempuan Yairus dari kematian. Petrus yakin bahwa Yesus juga mahu dia membangkitkan Tabita. Oleh itu, dia berangkat bersama-sama dengan orang percaya dari Yope. Mereka membawanya ke rumah Tabita. Balu-balu yang sedang dibantu oleh Tabita berkumpul di dalam biliknya. Mereka menangis dan menunjukkan kepada Petrus pelbagai pakaian yang telah dijahit oleh Tabita untuk mereka semasa hidupnya. Tinggalkan aku sendiri bersama Tabita, kata Petrus.
Dia bertelut dan berdoa kepada Allah supaya menolongnya. Kemudian dia memandang Tabita dan berkata, "Hai Tabita, bangunlah." Tabita membuka matanya dan apabila dia melihat Petrus, dia pun duduk. Petrus memegang tangannya dan menolongnya berdiri. Dia memanggil semua murid Yesus termasuk balu-balu itu untuk masuk ke dalam bilik dan melihat Tabita yang sudah hidup. Mereka semua memuji Allah bagi mujizat yang menakjubkan ini. Ramai orang di Yope mendengar tentang apa yang Allah telah lakukan dan mula beriman kepada Yesus. Mereka meminta agar Petrus tinggal di kota mereka selama beberapa hari lagi. Mereka mahu belajar lebih banyak tentang Yesus Kristus. Seorang lelaki bernama Simon menjemput Petrus untuk tinggal di rumahnya yang terletak di tepi pantai. Nah, anak-anak, ini saja cerita tentang Petrus melayani di Lida dan Yope. Dan melalui cerita ini, kita tahu bahwa dalam segala apa yang kita lakukan, Tuhan selalu menyertai kita jika kita percaya dan berserah penuh di dalam Tuhan. Mari kita membaca ayat hafalan bersama-sama. Mazmur 105 ayat 2. Menyanyilah untuknya, nyanyikan mazmur untuknya, katakanlah segala hasil kerjanya yang menakjubkan. Sekali lagi, Mazmur 105 ayat 2. Menyanyilah untuknya, nyanyikanlah mazmur untuknya, katakanlah segala hasil kerjanya yang menakjubkan. Terima kasih semua yang telah mendengarkan cerita ini. Kita akan berjumpa lagi minggu hadapan. Terima kasih.